Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ko dunsanak ambo sadonyo, ambo barado di puncak Paralayang di Desa Batu Tanjung. Jadi kali ini kami akan mambuek video-video vlog perjalanan baapo akses ka siko, baapo suasana embun di siko. Eh, Bandung, ke mangecek itu si kamera, tempe mepo siko koncing, onak dia. Ngecek, nah, kok agak manggadu sanak-sanak yo. Jadi di siko bamacet lah. Masyarakat Salunto pada umumnyo, ha. Jadi di siko ndak, walaupun aksesnyo di siko ndak begitu mulus, tapi taubek ati dunsanak iko. Mungkin siko agak tatutuik awan yo. Jadi kalau umpamonyo tarang, dak takaja-kaja deh, ulah lai do bandang, mangecek deh mamplok. Oh, ndak tolok deh. Jadi kadui cuo deh mamplok di siko. Sakali den siko mamplok di channel. Den tu latihan vokal, eh. Iyo, jadi tu tontu-tontu. Baik, awak kan mambaco puisi, baik kolek, eh. Iyo, jadi baik kon dunsanak di siko, kami akan menyajikan lo video puisi dari uda kito ko. Nah, jan bosan ndak mengikuti channel Bilau Talawi. Mungkin kami akan menyajikan beberapa video-video atau komedi singkat bagai. Ya, tolong di-support channel kami supaya kami lebih semangat untuk berkreasi di dalam dunia YouTube. Nah, jadi sekian dulu sanak yo. Nah, ikuti dulu perjalanan kami mode apo, beko ado baapo kami mulai bajalan-bajalan, baapo kami syuting, eh. Nah, jadi sanak jan Hajar! Bukan masalah swipe up, bukan masalah subscribe, kawan-kawan. Standar lah. Atau awak tabasuak tu tangan. Setelan lai bodyguard. Oke. Oke. Pas. Pol. Come out. Waduh, waduh. Oh. Wih. Oke, Bapak Pemerintah. Masukannya. Aduh. Dipelok jalan, cik. Ciliak pemandangannya. Shit, man. Aman. Aduh. Tak gatal tadi tangan, eh? Iya. Ih. Yang minat ping atau DM. Aku agam ya. Oke guys, lagi prepare-prepare bikin karya puisi. Dimonton dek dukun eh. Lah bakaji nak aia tu. Ku dukun. Nan dimonton. Pinus. Di kesunyian, ku menyendiri. Keramaian, ku tertawa. Aku jijik sama Mas. Aku jijik, Mas. Aing yang punya di dia. Lek. Mano rokok ang tadi, Lek? Ado lah, abih. Banyak rokok ang tadi, kecek abih. Apo dah kan abih, ang putih bulek, rokok aku mah di kereta api. Sosak ya ongok ka siko, Lek, eh. Jauh, jauh ya, Lek, eh. Ndak cuma itu. Cuma itu objek pariwisata, Cak. Cuman gapo dek alun terkelola gitu. Sebenarnya kok dibuek siko tompek foto-foto, kok bisa lo mode di itu nganu Puncak Cemara. Jiko dibuek aja Puncak Pinus. Iyo, Lek. Tak. Jadi, aksesnya jalannya susah, Lek. Motor, ono, ojek itu berasok-berasok, ngebul-ngebul, Lek. Oh, udah pami. Baluluak kaki den, Lek. Aduh. Iko lah kalau apa? Kalau konji. Kalau konji yang lokek-lokek. Sowo, Lek. Aijen titik poncing. Lek, kito dak homo kan, Lek, eh? Baduo-duo kito ka siko, dak homo kito, Lek, eh? Saiki aku iki lho. Aku beda rasa karo cewek. Ini kan namanya cinta, ini kan cinta. Sopo, Lek? Ado lah. Wah, anak etek Maimun. Sopo? Aku jatuh cinta pada Tak jumpa pertama. Tepat pada waktu yang salah. Sopo? Ado. Yo, wong mano, eh? Ake tahu beko, den ka baliak tataung urang tu, dek den. Itulah bini, gak ado, Lek. Bini jauah, Lek. Jauah bini aku, Lek. Ujung-ujung bungkus tu es. Dibungkus plastik es, kirim. JNE, dompet bosku, eh. Lah dulu ya, besok kami akan mencari spot-spot yang rancak di Sawahlunto. Pokok, oh, Sawahluntokan dunia. Iya, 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 iya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.